Hajdemo to napraviti. Prvi! Otvaranje sefa o teoriji magije. Je li ovo šala? Jesi li stigao? To je zabavno! Kućica od medenjaka tvoja! Savršeno! Wow! Imam kućicu od medenjaka! Tako je lijepa! Napravljena je u potpunosti od kolačića i mog omiljenog slatkiša. Julije, to nije tvoje! Ne. O, dobro, kako god. Jao! Čekaj! Miriše nevjerojatno. Ova kućica od medenjaka je jako slatka i ukusna. Njam, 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 njam. Što imaš u svom sefu, Jane? I mene zanima. Oh, dobila sam hranu za mačke? Zaista. Nikad nisam probao hranu za mačke. I gadno je. Ha? O ne, moraš ga pojesti potpuno. Wow! Što se događa? Vrijeme je da kaznimo Joeya. Oh, prekrasno je. Idemo ovo napraviti. Što se događa? Hej! Oh, mala Vilo, što radiš? Dobro mi treba. To nije smiješno. Dođi ovamo. Uhvatit ću te. Mala Vilo, ne boj se. Neću te povrijediti. Dođi ovamo. Leti. Vidimo se uskoro. S Bogom, Vilo! Wow. Podvratno! Da vidimo tko će biti prvi. Pa. Što to imamo ovdje? Wow! Imam sendvič. Ukusan je. Hajde, probajmo. Pa, bio sam definitivno u pravu. Dobar je. Što? Želiš podijeliti? Ne, neću ti dati. Pa, zašto sam i... Samo naprijed imam svoje more. O ne! Dobio sam smrdljivu ribu. O ne! Ne mogu ovo. Povraćat ću. Oh, kakva noćna mora. Ovo je apsolutno užasno. Zašto to moram progutati? Uopće mi se ne sviđa. Te volim crveno meso. Čini me mučnom. Imam briljantnu ideju. Hajde. Hej. Ha, idemo mali. Hajde. Pet! Stavit ću malo ribe i kruha. Kaže koji? Da vidimo sviđa li joj se. Nisam ništa vidio. Pa, pojest ću svoj sendvič što prije. Čekaj, što je to? Što je to? Uspjeh! Vrlo smiješno. Sljedeći, u redu. Da vidimo. Dobio sam Baby Yodu. Oduvijek sam sanjao o tome. Pogledaj kako je sladak. Molim vas, pauzirajte. Što se događa? Gol je prepoznat. Gol je prepoznat. I ponovno ga zapečatiti. Yoda? Traženje cilja. Potraga je završena. Imam ideju. Cure, pogledajte. Yoda, kako ti se sviđa riba? Cilj je otkriven. Da! Napokon mogu isprobati. Ups! Gol je detektiran. Otkriven je gol. Da, to sam i mislio. Uništilo se samo... Ups. Kura! Počinjem! Da vidimo što je u mom sefu. Odlično. Wow,
Pizza s peperonima. Kakav miris. Jedva čekam probati. Nema šanse. To je moje. Žao mi je zbog toga. Svinjska borba. Svinjo, izgubila si. Neću jesti picu vilicom. Imam bolju ideju. Praktičnije je i zabavnije to raditi rukama. Oh, ovo je tako ukusno. Fuj! Hajde, Gene. U redu da vidimo. Ne, ovdje je smrdljivi sir s plijesni. O, smrdi jako loše. Uf. Da, ima još gori okus nego što izgleda. Fuj, kakva noćna mora. Nije realno jesti ovo. Odustajem. Hura, sada je moj red. Što imam ovdje? Kako? Napitak? To je čudno. Trebao bi probati. Čudno miriše. Nije tako loše. O, to je super. Oh, ništa se ne događa. To je čudno. Što se događa? Požori. To je moja kuća. Pretvorila se u orašasti plod. Koja slatkica? Britney je bila uplašena, ali znam što voliš. Svi miševi vole sir. Posluži se, draga! Pretplatite se! Došla sam na sjajnu ideju. Više ne moram jesti sir. Miris je učinio sve za mene. Ali još sam gladan. Hej, Britney, želiš li je držat? Užasno se bojim miševa. Kehe, pizza je sada moja. Dobro urađeno, Julie. Puno si mi pomogla. Kako ukusno! Oduševljena sam! Hej, lijep mač! Hej, da vidimo što imam u tom sefu! Sladoled od jagode! Moram ga hitno probati! Što da kažem? Miris je nevjerojatan, a okus je jednostavno divan. Wow, to je cool. Imaš sreće. Ja sam sljedeći. Nadam se da ću imati sreće kao Jane. Definitivno ne. Dobila sam ljute papričice. Ne! U redu. Završimo to što prije. Djevojko, ne znam kako to učiniti. Čekaj. Ne, grlo mi gori. Jesti ovu hranu je jednostavno nepodnošljivo. Kakva noćna mora. Ne. Ne, moj sladoled. To nije zabavno. Ali čekaj, pomoći ću svojoj prijateljici. Moje lice. Hvala ti. Hvala ti! Izgledala sam smiješno. Tvoj red je, Brittany. Pitam se što ću ovaj put dobiti. To je porno. Ne! Što se događa? Tako je dobro da si se vratila. S Bogom, djevojko. Čekaj, vrati se. Gledajte ovog slatkiša. Zove se As. Tko ga bolje nacrta, dobit će ga. Pa? P. Ace. Što si napravio? Presmiješno. Nadam se da to nitko nije vidio. Djevojke, vrijeme je da saznamo tko će bolje vozit. Hajdemo Da vidim što imam. Zar ne? Nikada prije nisam crtao s bojicama. Imam sreće. Imam markere.
Vrlo je zgodno crtati s njima, što znači da ću odlično obaviti prvi test. Da, sve je jasno. Ah, ne, nije dobro. Moram pokušati ponovno. Počet ću s ušima, glavom, ostatkom psa. Hej! Tko je to? Roxy. Ne napredujem nikamo. Sjećam se lifehacka koji sam jučer vidio na TikToku. Da bismo nacrtali savršeno pseće lice, trebamo saviti kažiprste i... Evo ga, to je sjajno. U redu. Imam i ja sjajnu ideju. Imam samo 2 bojice i pretvorit ću ih u pijesak. Bit će mnogo zgodnije i zabavnije za crtanje. Ovo će biti njuška. Evo ga! Uši? Julija je tako strastvena u svom radu. Vrijeme je za malo zafrkancije. Evo jednog pera. Ne! Pa, to je znanstveno. Udarite, djevojke! Kako vam se sviđa moj pseći učitelj? Nije loše, Roxy, Julie. Bio je prekrasan pseć. Uf, ne mogu to prihvatiti. Roxy pobjeđuje. Bok slatkice! Meso? Ejca, ovo je tvoj novi prijatelj. Hvala? Bok? Budimo prijatelji. Kakav si ti, Dragan? Drži to! To je natjecanje učiteljice. Aha, evo vašeg novog zadatka. Super! Je li svi spremni? Onda, vrijeme je počelo! Wow, dobio sam plastelin. To je jako cool. I nacrtat ću ovim perom. Tako je oštro. Jao, wow. Moramo biti oprezni. Pa, evo našeg Nintenda u procesu, naravno. Sve pojedinosti. Wow! To je nevjerojatno! Moram biti bolja od Roxy. Prvo ću razvaljati plastelin svojim ružičastim valjkom, ali teže je nego što sam mislila. Imam ideju. Ha? Što se događa? Ništa. Da, nemoj se dekoncentrirati. Uhvaćen sam! Imam gotovo toliko Stiska moj poslastica. ruksak! Teško im je svima odoljeti, ali trebam svoj mobitel. Ili bolje rečeno, masku za mobitel. To će mi pomoći da napravim velik Nintendo. Wow, evo ga, vrijeme je za gumbe. Tako dobro. Učitelju, gotovo. Pogledaj ovo. Da, knjige. Nije mi važno. I meni. Nije loše, Roxy. Julie? Bravo! Ti si pobjednik. Hvala. O, daj mi to. Pa dobro. Evo ti. Wow, hvala. Mogu li igrati s tobom? Naravno. Izvoli, Roxy. Igramo zajedno. Kej! Cure, kako ste? Imam super cool vijest za vas. Vaša nova nagrada je Barbie lutka. Wow, hot dog. Stani! Previše je rano za to. Nisam još pokrenula vrijeme. Sveti Sada kreni. Bože! Ništa ne razumijem. Imam samo jednu olovku? Hura! Koristit ću boju i kist. Ne. Kupalo je u smeće. Roxy, čime ću sada crtati? Nešto sam smislila. Crtat ću prstima. Znam da mnogi od vas poput zdravlje. Umakati ih u sve boje. Prekrasna manikura. Prvo ću nacrtati prekrasnu suknju za Barbie. Pa, što je sljedeće? Znam. Julijena Barbie je tako sjajna i lijepa. Crtat ću sa svojom ružičastom. Pokvarilo se.
Evo šiljila. Ne znam što bih uopće radio bez njega. Oh, stvarno želim ovu Barbie. Sanjam o tome? Oh ne, to je stvarno loše. Ja sam genij. O ne, ponestaje mi vremena. Moram požuriti i nacrtati glavu. Sjajna, luksuzna kosa. Mislim da sam gotov. Gotovo sam, zapravo. Vrijeme je isteklo. Je li svi spremni? Da, pogledaj. Ne, težili. I evo mog učitelja riječi. O, to je grubo. Sjajno. Bravo, Roxy. Ti si pobjednica. Ružičaste. I evo tvoje nagrade. Hej, to je lijepo. Hej, ne diraj to. Znojim se. A sada ću probat lizalicu. To je super. Wow, pogledaj ovaj set. Hej, tamo, gospodine. O, to je lijepo. Hajdemo imati razgovor. I jesam. Imam mozaik od dijamanata i jako sam sretan zbog toga. Samo pogledaj to. Nevjerojatno. Sviđa mi se. Da vidimo. Da, jasno je. Prvo nacrtam krug, a onda ostatak. Traje predugo, Prekrasno. ali znam jedan trik koji će mi pomoći. Prvo, istiskujem boju iz tube i uzimam žvakaću gumu. Mislim da sam je ostavio ispod svog stola prošli tjedan. Gdje je? Ovo nije moje. O, evo ga. Nije loše. O, prljavo je, ali možemo napraviti veliki mjehur od toga i to je ono što trebam. Umočiti ga u boju i... Bojam ga. To je nevjerojatno. Doviđenja. O, to je super. Hvala, spremni smo. Odlično, jer vrijeme je isteklo. Julie? O, ne znam ni ja. Julie? Više izgleda kao mrlja. Ej! Pogledaj moj. Moj Bože! Reci sada. Žao mi je, Roxy. O, Htio sam ti dat ali ne mogu. Julije, čestitam. Da, slatka nagrada. Wow, Evo tvoje ogromna pjesme. je. Hvala ti puno. Posluži se, Roxy. Oh, hvala prijatelju. Savršeno. Bum. Da, to je taj dio.